in April ni thum sang ni som ni panga ni nga ni chibai le vek ule tunchuma chuan Myanmar ram sarkar thuchhuak then khat tele lirngi na wanga harsan na thleng chi sang sang te Israel le Palestinian inkar te Manipur boy na sang sang chungchang te news update chi sang sang kan ron puang don ani ama sa in champhai bethel veng VC le NGO 10 an veng mi thihnaa inhnamhnawihte an hriat mi pakwa te chungchanga an thuchwa hi longai thlama sa ila champhai bethel veng VC le NGO 10 an veng mi thihnaa inhnamhnawihte an hriat mi pakwa te an Tarlang doi zep taka in swal ron kandem takzet champhai bethel veng village council YMA MUP le MHP te chuan thu chhoin trom siamin an veng mi pau sian Muanga PS Muanga thihnaa inhnamhnawihte hriat te an Tarlanga doi zep taka in swal ron hi kandem takzet ani anti champhai bethel veng thu chwa ni somni pakwa March sang ni somni panga inrin ni jana champhai bethel veng tlangwal pau sian Muanga PS Muanga miswal wal kutwara athina chungchanga hian bethel veng mi puite rilru ana takzeta hetwa thihnaa inhnamhnawihte pakhatna lalruat thara son of Zamoya kanan veng champhai pahnina vanlal peka son of Zamoya kanan veng champhai pathumna Johnny lom sang puya son of Arthan khama electric veng champhai palina MC Țawngchhuak son of MC Thangthua makai fang tlang champhai pangana lalshat puya son of Thanthluang aleit veng thlang champhai parukna lalrin muana son of Zoram nginga munmel tha champhai pasarina zarzau liana son of lalrin tluanga karot veng champhai pariatna lalrin enga son of zonun sangi keifang tlang champhai pakwana lal fakmoya son of ti lal enzwala tlang sam champhai hetwal thihnaa inhnamhnawih mi pakwa te hi danin anathe angbera hremna pengei turin kan phutlatani doi zep taka in swal ron hi champhai bethel veng khotlang chuan kandem takzeta kanrama hetiang thil hi thlengnon tolo se kan du takzetani tin hetiang thil hi a thlennon tolo nan ro relna dik tak mu kan phutlatani PS Muanga twal thina chungchanga hian ro relna dik kan mu ngei theinan bethel veng mi puite kan tangtlang zeldona thudi khai chwa ani ngei theinan atop thlengin kan tang zeldona ni hetwal thina thleng chungchanga champhai police te malak na fakom kan ti in kan chuang hle a MZP headquarters champhai malak na zongzonga lom om kan ti takzetani ram satol rukman sakhi le warung kap tu man bok nimin ni lai ni chawmadar som le achan ve vel khan champhai forest division a thoktele Assam Rifles Trangkop chuan Țawngchhuak exotic ramsa chi sang sang tol ruk an man heng exotic ramsa chi sang sang te hi dan khautak The Wildlife Protection Act 1972 kal atol ruk ten ni a exotic ramsa tolan man te hi albino Burmese python pakhat African spurp tortoise pan somni pasari le Patagonian mara pathum te anni heng ramsa Indo-Myanmar International Border kaltlanga tolruka inhnamhnawihte hriat mi parukte Jesse lalnun moya son of Kap Konga Țawngchhuak biak zapianga son of Neicheulian Țawngchhuak Thonsuang Muang son of Sankopau Khomoi Myanmar Lezui Kluangi daughter of Sangkhuma Țawngchhuak Denga son of Neya Țawngchhuak le lalmangai thanga son of Boya Țawngchhuak te man ngalan ni a Judicial Magistrate Champhai Judicial District Thupek angin Champhai District Jaila da anni heng exotic animal tol ruk an man te hi international market a chuan chengnoi za somthum vel ne chutani heiba ka hian ni somni paruk thlathum sang ne somni panga khan Khuzol Wildlife Division staff te chuan Wildlife Protection Act 1972 kala Khuzol rama sakhi le warung kap tu biak chungnunga son of Thanse leit Khuzol lungwar veng chu asaka hlumte nenan mana Champhai District Court Thupek angin Champhai District Jaila da anibok Heroine number 4 te khong le aman zawatlaw Hawng zali somli atangin heroine te khong le aman za thian ngai ven alo zwala asha chiang le aleitu te zo kwala tanga hriat thei chin thailangang o Hawng atanga kep ri hlo om heroine Hawng khathi atlang puin gram som pani point panga tanga gram som pathum point pathum ani a hei hi central wai mi hnuaya supply reduction service SRS ante mak wanglai khan aman po asang chho hle a Hawng khat kha cheng singthum sanga ani phak ni in hriatani drugs ngolveitin hena hian shalchhong turin engtin ngen ti
Hawng khat kha penicillin bura an Râpthlak le vek thina atlang puin Hawng khat chu penicillin bur somthum panga a an bun chuak thei chin penicillin bur khat chu kep an timaya bur te zok a chin sen ngolve hnen thleng ta tak tak bur som pahnia an siam le ta thina ni heti ni chuan heroin Hawng khat atang hian dam doi ngolve hne na thleng thei za chu kep zali som ni ti na ni chu atam tham hle ngolve te hian kep khat hi cheng za tanga zanga ten an lei thina ni oma ma se are thi angai ring lo ti ro kan sia ta tha cheng za chau te po shal lei chang an ne ni tun hai lar em Hawng zali somli hi penicillin bura an bun chuak le anga Hawng khat chu bur somthum panga an bunanga Hawng zali somli chu bur Singh khat sanga zali la yani chumi vek chu a ai bur te zo kepa an bun chuak le anga penicillin bur khat chu kep som pahnia an bun chuak theya chu tiani chuan Hawng khat chu kep noi khat sing riat sangli zariat anita a kep khat cheng zanga in lo shalta se Hawng khata cheng noi zakwa somni pali lai a chuak ton ani heroin man atlaniam SRS an active line heroin man sang viau te ni a awanga akol tu ne hlo ombok SRS angai patin an kal ring theilawa aman adang lam fo reng ani SRS ran tak tak line heroin Hawng khat cheng sing thum sanga te kaya kep khat cheng za thum som nga tin chin kha tuna chuan atlom riau to ni in thudana chuan min shil tuna mizorama heroin man atlom chan hi barmaral tlan kanrama an tamwang ni in thudonna hian asoya tun din huna chuan Hawng khat hi cheng sing ni akai phatro kani ome heti ni chuan SRS active wanglaya Hawng atanga penicillin bura an da na bur khat cheng sang thum zanga te ni phak kha tuna chuan aphak don to lo hle ina langa penicillin bur khat tuna chuan asang bera cheng sang ni ba kani in arin om lo ti thu don ani a heti ni chuan penicillin bur khat hi kep som pahnia a chuak le theya kep khat hi cheng za ni velin an lei thei ni in arin om Hawng zali somli achunga Tarlang na tang hian heroin Hawng zali somli tanga kep chuak za tur chu kan chu thiam mai ome kep noi som pariat singli sangriat vel a chuak thei ti na ni a kep khat hi drak ngolve yin voi khat in chiuna ta na a man tok tura ro manani voi noi somni don te meu in chiuna tur hi Hawng zali somli cha tu nei tu hian mizo thalai te zinga avor don ati theya Râpthlak lutuk hi soidan tur po thiam a har zok le ani zawatlaw wanel kebin Israel chuan Palestinian somsari pasari an thata gazaram alak saktur thu apuang Gaza Strip pumpuya Israel in beipui thlakna Palestinian mi somsari pasari an thi a hengzinga hian Gaza marlam Jabalia a UNRWA clinic an beina mi somni pani an tilbok Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Israel chuan Gaza Strip hi athunun belzel don ti asoya Israel Defense Minister chuan sipaite chuan buffer zone na dabil tur ramzau tak an thunun don ti asoi he thupuan hi Israel in Gaza abe pui thlakna akalpui chun zom zela wanga thina thlenga mi somsari pasari ayatlem lo an ni thu an soi nuwa ani Israel in thamasa khan inka hai hi an ti topa inka hai ti topa ni nuwa Palestinian mi sang khat za chuang in nunna an chan to ani Israel hian Syria ram mun sang abe reng boka US hian Yemena Houthi te mun poimo taktaka van lama changa beina airstrike akalpui chunzom vezel bokani hei wang hian nimin lam khan mi panga in nunna an chan ti an soi Gaza Health Ministry chuan Israel in Gaza beina hian Palestinian mi singa zali somni pathum chuangin an nunna an chan ti finfiani a mi noi khat sing khat sangli zaruk somthum pariat hliam an omti an soibok Government Media Office report ve thung chuan thiza thi mi sing ruk sang khat za sari chuanga an update ve thunga in chim hnuaya mi sang tam tak bo chu thi anga ngai an ni thu an soi ve bok Hamas kai shwain October ni sari sang ni somni pathum khan Israel rama mi sang khat za somthum pakwa vel an thata poi khoina thlenga hian mi zani chuang man le ruk bo shen zui an ni Myanmar military junta chuan lerhing wanga thina chuan mi sang thum chuang apel thu an puang Myanmar's governing military junta chuan karma chalama anrama nasataka lerhngenga thlennuwa chan chuan ha tho awal samjok na turin anram chung boina civil wara inka highlight lok temporary ceasefire an puanga hei hi Myanmar state television in chian na thleng wanga thiza chuan mi sang thum aya tam an ni to thu asoi nuwa ani
MRTV chuan he inka hai hi April ni somni pani thleng o tura ni thu soin lirnging wanga chian ni thleng wanga chomdol na ul samzo ka kalpui tumna kong ul samjok siama ni thihnaa na anthil tum ani thu asoyani he thu hi sipai thu nei na do dal tu ral thuam keng pol ten inka hailei lok temporary ceasefires an puan nuwa puan ani a sarkar do dal pol ten state an beilo na na anti ani thu an soe chuti lo chuan sipai te chuan atul angin malak na an kalpuyang ti sipai te chuan thu chwa siamin an soyani Myanmar a lirnging wanga thi za chuan sangthum chuang akai chhota a mi changli zanga chuang in hliam an twar ni in MRTV chuan atarlang Myanmar chen omram Thailand rama chuan lirnging wanga thi za chu mi somni pahnia akai chhota boka building zatam tak achia a mi somsari pahni an labo mek bokani Myanmar a civil war awang hian chomdol na sang an kalpuina konga harsana tam tak omte chu Tarlang telin an sipai te chuan Chinese Red Cross convoy ten boina chwana muna akalayin vaukhana lantirna atan ka anni ti an soi China Ministry of Foreign Affairs chuan he in kana thlenga an mi le sa chan chwana thok tu team le an supplies keng tu te chu an him ti media te an shil Ministry thupwang tu gwajia kun chuan news conference Beijing a Myanmar a pol sang le party zongjong te chuan lirnging twar te chomdol na tho chu anda poimo vek dona he hian China le ramdanga tanga chan chhuan na thok tu te le supply keng tu te himna ati chiang dona ni he hi rangtak le diktaka Myanmar sarkarin an kalpui abe sei thu asoibok chomdol na camp hon le chomdol na thok tu te thibwai lawa lir theikal na tur kong hon sakanga ni ti in gwa chuan asoi Myanmar military government thupwang tu zomin tun chuan Chinese Red Cross te chuan buaina muna anlu tur thu hi thunei tu te an shatir lo ti asoya security team te chuan convoy a hian twal chung lir thei te po an telawangin bora ka silai an met puwa kani ati sipai te chuan kumsang ne somni pakhat khan Nobel laureate Aung San Suu Kyi mipui sarkar thlantlin mipuin sarkar na anlak chu junta sarkarin apai thak nuwa Myanmar chu an buaita a hei wanghian economy le basic services healthcare te po telin civil war achwa nuwa sipai sarkar chuan mipui ham thatna engkim ati tlem ta vekani United Nations chuan hebial paruka mi makta dwai somni pariat chuang lirnging hian ahong thu soin eile in chena tur tuithiang hlim in tur bolho paina ril rulam hrisel na tura chanpui na le service dangte atan emergency funding a $US makta dwai som pani anda ti an soi nimin lama tangkha chuan lirnging wanga dam chuak te hi nungdama lak chwa thei tlem te chau anom le an mo an ring to a be se ne ero an la nei chan chuak tu te chuan Myanmar khopui ni pi do hotel chim lama tangin mi pani chu dam takin an la chuaka khopui dang guest house atangin nungdama lak chwa pathum na ni turin magnitude 7.7 lirnging thlen atanga ninga nuwa mi pakhat an la chuak bok ma se tim tamjok chuan mishing ruang an la chuak tamjok ani lirnging in asoinat na sageng region thingtlang lam mun tamjok chu sipai sarkar do tu mipui sipai ral thuam keng pol te thunun na nwaya a oma henglai muna omte hi chanpuina thok tu agency sang te tan kalpo le thlen ahar sa hle ani hei wanghian Human Rights Watch chuan sipai sarkar chu an mishing puite puina kalpui ani theina tan chanpuina pek chomdol na dodal tu le chanpui tu agency sang te zalen na zaw zok peturin angena chanpuina petu te chuan thunei tu te chau nilavin independent group sang kal tlangin chanpuina an pe in an kalpui turani ati Myanmar junta hi hetiang za chiana thlenga hian an koda da tur le na chaktaka kalpui ani theinan Râpthlak an nilauti in Human Rights Watch Deputy Asia Director Biren Lau chuan reporta asoi sarkar sang tele international agency te chuan Myanmar junta te chu anomna pianga dam chuak te arang theyang bera puina le chomdol na athlen theinan na taka nor anmamo ani atibok Thlalak na Al Jazeera le Chanchinbu agency sang te exclusive Myanmar Red Cross junta official 8 convoy an nei ma in Myanmar Chinese relief team anom thu shatir na an nei junta sipai Chinese Red Cross relief worker te an ka madar kar engamasat kalta khan China's Yunnan province Myanmar's consul general chuan nipi do hne na tangin Mandalaya an delivery pomle pomlo tur thupek an dilani
Myanmar April ni thum sang ni somni panga tanga thudon nei na Tarlang danin March ni somni paria chang ni somni panga alir nging na takin Myanmar ram asoi nuwa Parliament building hi achia a nipi do Parliament building chia a hian Myanmarin abiek taka chanpui na nei na turle khale phalna adil na chuan Red Cross Society of China chuan Myanmar chanpui na pe kan tum thu sha tirna an pe a Masi Shan State Marlama Sipaiten an relief convoy an pe ma in junta official te clearance an ladong lauti an Tarlang April ni khat khan ziakin he document hi China's Yunnan province a Hming junta's consul general a thok twin Thlalak na chuan lekha athonani nipi do a junta deputy minister of foreign affairs nena thon ani a nipi do le Mandalaya disaster management team te ba ka Beijing a Myanmar embassy a copy po thontel ani bok junta thupuang tu major general zomin tun chuan April ni khata thil thleng Myanmar junta sipai te chuan Chinese Red Cross aid convoy te chu checkpoint ta anding lo nia soin chuwang chuan an kapa Myanmar phalna lamha salo chom dole chanpui na na thok tu ani ti alo choi to ani China aid convoy chuan Myanmar leilung ram an lu chila really Yunnan China atangin an lu tani Twin Thlalak na lekha thona tanga alandanin Chinese Red Cross IO de chuan Myanmar Red Cross official tenen anin zoma March ni somni pakwa a Myanmar an lu ma khan ramri khopui Northern Shan State kaltangin an lu tani lekha chuan Chinese Red Cross chuan 80 min an raman lu ma in junta official tinen direct in anin biak angai lo thu an Tarlang Myanmar Red Cross hi Myanmar sarkar atangin official in inhatlo ma se sipai junta thunun administrative department tenen an thok duna an hnuai oman ni hei han sir tomnia lirhing na emergency response kalpui mekpo ahwam telani chuwang chuan Red Cross Society of China hnuai thok Yunnan province om emergency relief team director kai wenan kaltlangin kuninga Myanmar consulate general chu biak an tumta ani nipi do hena an lekha thona Twin Thlalak chuan Chinese Red Cross relief team chu Lashio Northern Shan State a om ani a nikum August thla atanga nam sipai ral thuam kengpol Myanmar National Democratic Alliance Army te chena khopui chu Myanmar Red Cross counterpart te nena anin zomna anti cha thu an soibok thil thlen na mun Consul General lekha thona chuan kai wenan chuan Myanmar consular official te hena convoy din hun chungchanga shilani chanpui tu team te hian chanpui na bungrua an phurmek chungchang chipchiar takin asoya chuba ka convoy chunga mimal omte chanchin truck khaltu Hming le lirthei license plate number te po asoibok kai wenan chuan Myanmar official te chu Mandalaya Myanmar Red Cross chanpui na manrua him taka an thon theina tura pui turin angen bok lekha chuan sipaiten relief convoy an kamhadar kar engemaza ta omti chiang takin atilanga Kuming Myanmar's Consulate General chuan nipi to senior official tin hena Chinese Red Cross thokte chuan junta hena tangin phalna lamha salovin lasio an thleng ti asoi ve thung kaiwena nangen na chu engtin nge an chan ti thupe kan dilani ate engtin nge Chinese Red Cross team hian lasio atanga Mandalay lampana an kaldan le achan hi shia chian alanilawa Myanmar sipaiten thatam tak chung ethnic armed organization tang National Liberation Army TNLA an bei na chungchang an paltlangani Chinese Red Cross convoy hian really Yunnan kaltlangin Myanmar an luta Mandalaya lirhingin anghong na hmundang le aftershock lirhngin le mai na turam halak na pui turin essential aid supply poimo tak te an kengani Zandar Kwavel Khan convoy te hian Red Cross Aid Mission lirhing tuar te tana Red Cross Aid Mission an ni thu Tarlang na chinchia na chi sang an lantir na sahle a Shan State Marlam Nongkyo khopui Mandalay khochak lam mil somli vela hla om junta sipai te chuan heti chung hian an lo beizui ta thoni in an soi ka an ni hnuah heng convoy te hi TNLA in athunu na hmun an lo ka na changa mun hnai taka anin hnu kir le ta ni nan soi Relief team laka in paina kalpui ni hi Myanmar sipai sarkar in shilshia na diklaule official clearance pek hun son ani awanga lo chuak ni na langa ma se abulpui berni thelang ta chu Myanmar hotulian junta's administrative capital nipi dwa ministerial office le civil service official te chen na ina chiat na thlen wanga lo thlenga ni thai tuna hian Myanmar chuan China foreign ministry official te chu heng thil thleng chungchanga hian zo na an zota ma se chan na an ladong lawani
press briefing a thil thleng chung changa media dang te zona changin China Foreign Ministry chuan China Red Cross Relief Worker te chu lo thon oma anom lo ti chaw soya chianna thlen hnuwa chomdol na thona tura malak na lama pui turin China ina inpek na chu anem nget le ta ani Red Cross Society of China in chomdol na manro apek te chu Myanmar a lo thleng to a Mandalaya chia drup na thlen le mai theina hmun lampanin phur chwa ani to a tuna hian chan chwa na thok tu le chomdol na manro te chu an him to ani ti in China Foreign Ministry thupuang tu Guaja kun chuan asoi Myanmar sipai zongsong te chu China le ramdanga tanga chan chuak tu te le supply te ralmon na le himna tur le logistics corridor te chu ataka man thei turin kan ngen tak zetani atibok China chuan Myanmar mamo na thlirin chhiat nei na ngong na hmuna chomdol na le puina peturin theitop chwa turin ading rengani ati norna hwai hotu no pangpakhat ka ani a China sarkar norna wanga nor hwai hot ni in alanga Myanmar junta chuan thole ni zan khan silai keng ep tu pol tinen hun enge machena tan in ka hai thu an puanga April ni somni pani thlengman ani anga lirngi nga tanga damle na tur pual ani ang he thutluk na hi juntas leader senior general min ong lainan karma salama thu alo soite chu na satakena thak danglamani ni engemazat kalta khan ethnic organizations EAOS laka inka haitura rotna duan chu nol ani nuwa junta chuan lirngi na lama thazo ka ril ro pek theina turin sipai na tho chunzom zel tura thutiam le EAOS in thupek achwa hun reilote chunga indona ti topani nuwa be anni in asoya min onga te chuan an la bei rengani anti nam sipai ral thuam keng pol then khat chu tun din huna indona na satakin an kal lo mai theya mase bai pui thlak na atana in puat se na tan anin puat cha training an nei mekaniti in tholeni khan nipi doa sum thokhom na in khoma apuanga hi bai pui thlak na chikhat ania wangin sipai te chuan atul anga inven na an chunzom zel don ani atibok IRB Havildar chu Senapatia silai pani nen atlan bo Imphal April ni thum sang ni somni panga tanga thudon nei na Tarlang danin 4th Indian Reserve Battalion IRB Havildar pakhat chu anha thona tangin silai pani nei na tlan bawa he anha thona mun hi Manipur ramri marlam Nagaland nei ral thuam zali ve zet omna mar chaklama om Manipura Senapati district ka Zukoa post ani ti report chuan Tarlang An Suidan chuan Manipur Nagaland Ramribula Mau Police Station Hnuaia Zuko Velia Fort IRB ral thuam da khom zingami Letkhogin Tauthang chu ralveng tu anga dintirani lain atlan bawani anti magazine nei insas rifle le caliber rifle magazine nei atlan baw puiba ka silai mu po akeng telani helai rambial post hian ral thuam zathum chuang zet an nei bok official te chuan he thila inhnamhnawih hian dan anga shemna ngong na tak an nei thei ti an soya court martial le lung ina tantir thlengin an soitelani hetiang ral thuam ruk bo a om hian mipui himna le ral muan atan thil ho om tak a thlen theya wangin rang taka zon chhuana a om ngei turani antibok official te chuan police te chuan MAO police station hnuaia danlam section kai hnoi angin case anziak lutani ti an soibok Kuki human rights body te chuan sarkar hlei nei tak a ko chhuaka nam tharum thona kalpui me ka kuki mi te tan dikna an phut April ni thum sang ni somni panga Kuki Organization for Human Rights Trust ko hu chuan Manipur huam chunga Union Sarkarin Armed Forces Special Powers Act AFSPA athiarshan na anei te chu adem thu asoya Kuki mi telaka hleinei taka thu kalpuina a omni na soyani ko hu pol hian he dan thlan chwale man ani chungchanga ngai dan an siama he hian meite community ten an chena police station som pathum hi an thu nei nei na huam lo thu an soya chu chuan systemic injustice le sarkar hleinei tak chungchanga ramri asiamani anti ko hur chuan sarkar thilti hian meite khutlang tan indu sakbik na a om dana lantira he hian he biala hnam sang sang te tharum thona ommek chu ati so sang hle ni in an soi he hi maso na ti boy thei takani a tunhaya automatic rifle sang ruk chuang ruk bole state ral thuam dana tanga ral thuam round noi nga chuang an ruk bote hi ati chiang ani hei hian ko hur ko kimi te himna ati chengal ni in an ngai bok chuba ka ko hur chuan ku ki population laka nam swat na be pui thak na Râpthlak taka arambai tengol le meite hel le firfiak bol te inrol na chuan ngei ven a lo le boka
anin rol na fin fia na omma se heng thil pol le fir fiak pol te hian Manipur sarkar la ka tengin hum him na le shem na pek launa andong ni in an soya ko hur chuan sarkar in dan manga thutluk na siam na lama ma alak lawa wangin heng hel le fir fiak pol te hian shem na omlovin dan bo chechungin zalen takin an che theya hei wang heng ku ki khotlang ta na rem na le muan na siam tum na engpo ati khotlai ti asoibok he tharum thon da thleng mek hian ku ki mi te tan hung thalo takaneya mi zanhi somni paruk chuang an thi a kho zanhi chuang an hala in le sa khobiak in po sang tam tak an ti chia ani ko hur chuan chung ko singli sang kha chuang te chu an che na in atangin tharum manga no chwa an ni a pong swal twal tha na le kang mai tharum thona thleng te chu thu nei tu sang atangin soi chwa alani lawa heng thil te nom tak tak te wang hian ati tu mi swal man an la om lo ti an tarlang bok chu ba ka heng mai te hel le fir fiak pol te hian security force te tha na te civil mi te tha na le an chanchin lung chhiat thlak tak tak le state ral thuam te ru bo chung changa an inhnamhnawihte fin fiana sang sang a oma henga mo phur tu te thubai hi tun thlengin siam sak an lani lo thu atarlang boka hei hian sarkar in dikna le chana dik tak an nei theina tura ati tur angai tha zia atarlang bokani ko hur chuan heng thilten om tak tak te ma chhon tura union sarkar angoi rengna chu tharum thona thil ti swal tu te hum him tura diklo taka amalak na ni thu asoya sarkar lai puin mai te khotlang ta na hlei nei taka du sakna kalpui na chuan kuki mi te shom torna ati zwalani anti kuki organization for human rights trust chuan namtlem jok zongzong te chunga sarkar lai pui tanga dik taka ro rel na kalpui ni theinan langtlang taka thil ti accountability le dik taka thil kalpui an phut thu an soya he pol hi khovel pum hian min thlir renga kan history atang chuan thil swal ti awanga twar tu le mo phur tu te kuki mi te chu a chan tlat jok tur ani ti hi chan chan nget tak mangin an soyani kuki mi te chuan ti du da na hi thleng chun zom zel ma se har sanakara po an ngoi ring don lo ti ko hur chuan a soi war hle ko hur thu chwa chuan malak na tura telephone manga an ko na chu committee thu mangin alo nol to a malak na tura ko na dang chu thu del kil an siam sa le ne sa thu chwa an lo siam to le ti chwa to manga in biak na nei ro an rem ti thungani ram chung le ram pon lama mi te chu in ti du da na kalphung momal taka an kalpui mek chu ngai ven turin le kuki mi te ta na dikna le mishing dikna chanvo hum him tura an bei pui thlak na chu thlop jok turin an nge na ni Lok Sabha chuan Manipura president in thunai na achan thu anem nget New Delhi April ni thumsang hne somni panga tanga thudon nei na Tarlang danin Lok Sabha chuan ni ngani jing khan Manipura president in thunai na achan thu chu nem ngetin thutluk na asiam chu thlop ma se state chunga thilom dan tur chungchanga central chu asoi selani debate toite chu changin Union Home Minister Amit Shah chuan sarkar chuan North Eastern state ta borak thalo taka thilpa ngai thlenle theinan theitop achwa thu asoye Thlalak ta chunga tangkhan Manipur hian tharum thona om to lo ti asoi boka meitele kuki community te pahni nen remna zonga chinfel na tur an nei theinan inbiak na nei ani thu asoi boka hei hi Ministry of Home Affairs metir ten kuki le meite te zalen taka inkalpo theina hon chungchanga buaina chuak le remna thu kenga inbiak na an kalpuina kha ani tuna chuan borak omdan thil omdan en hian borak so sang chu azia hle ani mi puiteral tlan kempa anum chung chuan thil omdan hi alung oi thak ka tilawang sarkar chuan Manipura remna siam thatle theina turin ma al reng turani ati Home Minister chuan Manipura namin karabuaina hi state ta High Court thupek zom wang ani thu asoya he thupek ka chwani khan borak ka thlona mangin Central Force te chu kan tira ke mani lama tanga action kan lak na thil ti khotlai na a omlo ati a tun thlengin me chang hi somni pathuma tharum thona thlenga hian mi zanhi som ruk chuang an thi to a an zinga za somria te chu thlama salama nuna chan to anni tho asoi Amit Shah chuan sarkar ma sahun laya tharum thona thlengnen khan ka kha khin du loviawa masi kumnga chung sang khazakwa somko chawa naga le kuki khotlang in kara buaina thleng chungchang chu house ne na shil adu tho asoi nam buaina hi kum som chung zet alo om to a mi za sari somnga chuan nun nan chana kumsa khazakwa somkwa pasari tanga sang khazakwa somkwa pariat khan mi za thum somnga pani an thi a kumsa khazakwa somko chawa meite pangal boina khan mi za chuang an thi a chuti lai prime minister mo home minister mo chuan Manipur an tlo lawani ati Home Minister chuan BJP ro rel na thlen lai chau hian tharum thona chuak ti ngai dan hi nei ani thu asoya hei hi thil ti kan lo ti asoi bok
hemi ma hian debate a hian Congress roi tu Shashi Tharoor chuan an party chuan resolution hi athlopa mase state chunga remna le muana siam chat adu thu asoi remna le muana siam chat inbiak na nei pui inphum khanati mason hi ka thlopani ati Trinamool Congress Sayani Gos chuan an party point resolution hi an thlopa mase remna siam chat masaka du thu asoi vebok DMK ke kanimoji chuan Manipura hian inthenna politics hi atop turani ati thilpa ngai taka kirtir le kan doa remna le muanna inremna siam chat le angai ani sarkar tur than le adin tharpo kan do ani ati Shiv Sena UBT MP Arvind Sawan chuan Manipur tun din huna ommek dan chu angai twa thu soin remna siam chat le angai ti asoi NCP SCP member Supriya Sule chuan president thunai na chu democracy ta na thalauti soin home minister in thilpa ngai athlen le theina turin strong intervention nei adil bok resolution consideration on the proclamation chuan February in som pathum sangni somni panga a constitution article 356 sub 1 hnuaia Manipur state ne na inzom thu chwa siam chu house chuan voice vote mangin apomani High Court thupek dodalna tribal solidarity march buat sai ani hnuwa Manipura tharum thona hi ain chanani sarkar lai puye tangin indona hmunte chu inbiak na dokana shrailu tumin malak na tam tak au mek bokani Meghalaya minister chuan Manipura tharum thona thlenga Biren Singh chu apu Shillong April ni thum sangni somni panga tanga thudon nei na Tarlang danin Meghalaya Public Health Engineering PhD Minister Marcus Marak chuan Chief Minister Hluile BJP roi tu Nongthombam Biren Singh chu Manipura namshang shangte tharum thona thlen chana apu Marakan Biren apu na chu Lok Sabha Speaker Hlui Mualiam ta PA Sangma chu namshang shang mar chakbial in tender turadu tu ni a apu wangani Ani Biren hian Manipura buaina asiama chuchumi zongzongin an shevekani tundin huna chuan he khovela kanbula omto lo kan pa sangma chunga mo phurna ngatarengot ani hei hi thilpom theilo hulhualani ti in marak chuan journalist te ashilani Purno agitok sangma thi tole NPP National People's Party IO athusoi Biren Singh athusoi chu kadem veka athusoi diklau taka wangin mipui ngai dan lak ka phutani ti in NPP legislator chuan athil phut asoi chhuak ani Lok Sabha Speaker Hlui PS Sangma Chungchang Biren Singhan diklau taka tlakran na kongzo tia asoi chu asoinon lea maraka chuan kan pa sangma hi namshrai tu ani a marchak biala mi te tan ha chulna hun nei lavin na athoka rampuma mi puite inpum khatir atum fo thinani ati he political inbeina hian Biren Singhan exa aposa sangma an North East region a namshang shang te state te naw zok siamin alu tirnia asoina thupo sa hian alangani Pusangma Fapali Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma chu Manipur thila enroll ni in apu belbok Biren Singh chuan Meghalaya Chief Minister chuan Manipura ven himna dan siamani thu asya thu po alozot fia to a Mr Conrad Sangma hian Manipur hian ramri fencing alokal pui to ti asya Free Movement Regime FMR chu tuna chuan dan khau tak mangin ti fel ani to ti asya Manipur border chunga shiat lo khoshang shang te an lo pun chau dan lo tak chu amuto ti in asoyani Meghalaya Chief Minister chuan he pu na hi anola apa ni na le zom na chu ahum himbok Pol shang shang ta na state te naw zok siam chungchanga PS sangma thu soin hunhung bera athu soi kha nam shang shang IO pol shang shang ten an phut na wangani ti in Lok Sabha Speaker Hlui PS sangma fa panau pangber Conrad chuan asoi Mr. Biren Singh an thil omdan alan chhuatir dan an state chu hun har satak nuaya ada chungpoin politics bol ho khel adu reng thoti achiang hle ti in Conrad chuan achang le tani kumsa khazakwa somruk chawa tangkhan Manipura hian ral tlan sang tam tak an om ex-CM Biren Singh Imphal April ni thum sang ni somni panga Manipur Chief Minister Hlui N Biren Singh chuan Nimin Khan ral tlan sang tam tak chu kumsa khazakwa somruk chawa tangkhan thunei tu tele chungmi te shan na nen state a hian an oma hei hi siam chana tura chanpuina pe kan ni thu asoi February thla a Chief Minister na tanga an ban tak le President Rel na hmuna President thunei na achan theina tura tanga an hnol bok chuan heng chungkwa a hian engthil nge thleng ti le chungmi te chu in thlanna electoral roll a antel VMT po angai twa tel ti asoi he athu soi hi exa post thui taka siamani Manipura BJP MLA ten kumsang ni pakhat chiar puile NRC kalpui dan thlir let na andil nu ni khat chunga state tin zer chian na
an nei rin chana an nei main asoyani Singh chuan CM kani lai khan he centera henral tan ramdang atanga lopem lut mi zahni somnga chuang an thi a tin state chunga namboin a chwa wangin amo phurtulian berni in apo ani official record ta state puitling kan ni ma po khan thunei tu te chin chana nen helai muna hian Râpthlak sang tam tak an lo om to ani kumsa khazakwa somruk chho top lamle sang khazakwa somsari chho tir lamatang khan sarkar document ta chung ko sang khazanga chuang anom to ti alanga anin khar khip to a anma ni chomdol na le siam thana tur tran puin an pe thin ti Singh chuan atar langbok Manipur chu November ni khatsang khazakwa somnga paruk khan union territory ani a January ni somni pakhatsang khazakwa somsari panhi khan statehood pum pui pe kani Singh chuan chu tianga chungkwa thangzela chuan engthil nge thleng engtin nge anin somkhom chumi hnuah chuan thlaeng zat nge lo thang lian to atopa chuan full rights an peta emni electoral role an telve em heng zona te hi mi puisha ta akim changin an soi ngai lova he thu hi atam jok chu soilo alani renga kumtam tak chunga state demographic structure a in thak danglam lai po in ti in BJP roi tu chuan asoyani khati lai Manipur atanga parliament member Pau Kai Hau Kip chuan KC Pant Minister of State for Home Affairs ne na lekha athona kumsa khazakwa somruk pasari khan Manipur chengral tlan chungkwa sang khazanga chuang anni thu ashilni in Singh chuan aposa soilangbok ale khathon le he thu hian zung akai thuk zia le hunrei tak alo om to zia nim nget tu engemaw zat zinga pakhat chawani ti in Chief Minister hlui chuan asoi Manipur hi atira tanga Râpthlak te tan pem khom na ani le ni lo ngai twa chungin Singh chuan heng mimal tin te hi Râpthlak din huna anum reng theina tur le dan anga man thei ani le ni lo zo chian apoimo thu asoi Indigenous community te ta na ti tur extended benefits anni em heng te hi thil nok tak tak anni kan ni na bulpui ber kan khotlang in thlauna le khotlang anga kan kalna tur kong an khoyani ati Singh chuan hei hi en non le a mo phurna pek ni lovin thil thleng hria thiama om zia hria thiama om zia ngai to a malam pan na kong dik le in thlau taka oma chu chu he thua boy na hian ra chwa thui taka ne wangin state le tuna kan malam hun tur ashil zelang ati politics le high office ka thil to na tang hian mi pui ai o mi pakhat chau tan phur ari zia hi ka she thiamani tuifon nen chuan kal aul sama mase mo phurna dik tak chu thu dik taka ading hetlatani kan mi te chunga thu dik tak soya anza omna hum him tur le malam thlir hi kan batani chu chu politician mai nilavin state mi le sa ni na omzia chu ani ati hello pani man zinga meichia an man tilve TMB News Network Imphal Security Force te chuan help ani an mana chung zinga chuan meiche pakhat an man tela KCP PWG le Imphal East le Imphal West District People's Liberation Army PLA mi le sa te po man zinga hian an tel Nimin Khan Security Force te chuan hel active member pakhat meichia proscribed outfit KCP Thongju Part 2 Leirak Macha atangin PWG Singjame Police Station Imphal West District anman anmi man hi khoirom deep sea devi irung kanbi kumsamthum pathum haubam marak laurembam leikai Imphal West District mi ani a mobile phone pakhat ba ka sim card pani le other card pakhat akuta changin anman bok Hemini Vekhian Security Force te chuan Imphal East District Lamlai Police Station nei taka om waiting shed bula Sanjen Bam khule na tanga proscribed outfit PLA active help pakhat anman bok anmi man hi Thonajam Sachinda Singh Laba kumsomni pali takhel mamang leikai Imphal East District mi ani a Imphal General Area a hian diklau taka sumlak lu nalam malak na le mi puijik ramna atelani mobile phone pakhat chu akuta tanga man ani heng mi man te hi police station a dan anga malak na kalpui tur dang le thu boy siam sak turin an hlan to ni in police report te chuan an soi ole khati zong khatun chuma ta na kan puan thei te chu ni le ri phun mai sela min lo thlir saka wangin kan lo me